Taek mirup telu jelo. Mbe ha telu jelo? Jelo saq uiq. Jelo saq ndeq taulang. Kenyesel karan jelo saq uiq ndeq lo ngaji. Kenyesel karan ndeq lalo duk bangket lalo ngome. Kenyesel karan ndeq lalo piaq pengkah manok kadin taraq taon manok beteloq. Kenyesel karan ndeq atung baing laduk teka. Kenyesel wah liwat. Jelo saq uiq. Irup saq jelo hak kedue, jelo saq mangkin. Lamun nyesel isiq jelo saq uiq, harus saya kerisan jelo saq mangkin. Pire jelo untuk irup jari? Due jelo. Jelo saq uiq wangkah baun pupun, wangkah naraq baun pupun. Ndeq tao malik petulak. Munapi saq mum gaweq uiq, lengeq en solah, saq solah bersyukur, saq lengeq istighfar. Ya Allah, wakiur nuiq inaq semenono, nani mu mati, astagfirullahalazim. Banyak-banyak istighfar. Wah due jelo ente irup. Jelo saq ketelu, saq lemaq aru saq belum tentu ente yaq dait. Yaq am dait lemaq aru. Insya Allah mun araq ijin neneq. Lamun mati lemaq kelemaq, berarti jelo saq uiq saq wangkah tao pulihang, engkah tao kerisan, jelo saq mangkin tao kerisan solah-solah. Jelo saq lemaq emun tesaq bedait. Araq telu jelo. Imbang kehidupan akhirat saq abadan abada, ya Allah. Napi manik Allah Ta'ala dalam Al-Quranul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu. Manik Allah Ta'ala niki. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu. Oh, saq aran mati nu. Saq memiur doang wah kenyering. Takut lalo tiurang. Dimit angen-angen doang mu takut ilimbi. Jeru mati lalo nyebu. Isiq takut saq aran mati. Fa innahu mulaqikum. Pasti meaq tedait. Pasti ndeq dait saq aran mati niki. Ndeqn sunat, wajib. Piran to teq mati? Tergantung kadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu mulaqikum, pasti nteq dait saq aran mati. Summa turadduna ila alimil ghaibi was syahadah. Muq mati seno, ie yaq jaut menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jaut mati no menghadap Allah. Mutaniman mati ni teman menghadap Allah. Ie jaut saq aran mati no menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu, mati saq paling mum takut no, fa innahu mulaqikum, pasti meaq dait. Summa turadduna ila alimil ghaibi was syahadah. Muq mati no petulak tiang pelungguh sami menghadap Allah yang mengetahui yang gaib maupun yang nyata. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Muq maraq basen amaq Tegeneng Ganang atau Kiai Mas Mirah, muq saq aran mati no, ie jaut menghadap Allah, muq berembe kejarian, saq solah jaq mut gaweq, solah yaq dait, saq lengeq pegawean jaq lengeq yaq dait. Ie kenen baruq niki. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi was syahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Muq, napi jaq sebenar ie tunggu leq atas dunie niki sambil saq ngaji ngiang maraq niki, Araq sekeq. Ie tunggu mati. Enggak ne mati. Mati. Nyengket tanti mati. Nyengket ngendeng niki. Napi ndang ndeq tendang dagang apem leq pejongah. Ndengan dagang apem aluh jelo Kemis tejual luk Sengkon. Ndeng dagang apem. Muq kemaiq saq aran apem niki. Apem aranne. Apem pejongah. Ndeq maiq lalo enten piaq siq batur pejongah laeq laguq lapah. Timaq jaq lueq-lueq sari manis demen doang oyeng napem seno lantaran lapah. Mangkin jaq sai yaq kaken napem pejongah gamaq ndeq naraq. Aneh, ndeq dengan miaq tu pejongah. Muara sekeq tunggu mangkin niki tunggu mati. Uah saq mati araq pire tunggu? Araq telu tunggu. Uah saq to dalem kubur, muq telu macem yaq ngiring tunggu. Saq pertame napi? Tunggu kiamat. Kiamat, tunggu piran saq kiamat. Ie wah ampun tebangkitang malik leq kubur. Muq saq kedue, tunggu pengater. Sai ater? Anak jari saq soleh dan solehah. Bengaq doang dengan nganak lueq, adil lueq dengan ater. Tiang be meleng kempat inen muq lueq-lueq jari anak, nadi saq lueq dengan ater. Dato Aris Iwan, cerite 35 bije. 35 bije doang, bain pire, balon pire. Mule maq Masjid Iwan nding kanggo araq dengan lain. Bai balon dong di tanaq jari entu wah. Wah padet, wah Masjid Iwan. Muq ajaib endah laeq almaghfurlah Dato Iwan. Anuq toaq, dake meno mauq saq baru beleq. Saq terakhir niki baru tamat SD jage. Wandeng ke aru kenal laeq jaq aru, ke lalu pentun ilmu no adeq saq mauq saq jeneng bajang-bajang. Ya? Aneh masih teleku. Aneh. Insya Allah. Saran jodoh niki pade dait mati. Ele laeq. Eleq saran baleq laguq yang kenani di teman tejodohang isiq Allah Ta'ala. Insya Allah. Mun araq masih jodoh base Abah Makmur, timaq jaq toaq-toaq masih eaq naraq kancen tiaq tepejodoh. Uli lamun tuah toaq ampun bejodoh jaq, mu tekican araq bije jari, ndeq lahir jari kanak keno siq kuat, laguq isiq gene. Insya Allah. Nggih. Ye pengandike lah Abah Makmur, timaq jaq toaq-toaq merariq bae ndeq jaq mauq anak siq kuat, mane-mane siq genen, basen. Alhamdulillah. Araq idap nyerujut-rujut bulun sawung. Muq, di samping santi kiamat, napi tanti? Pengater. Sai ater? Em tater siq dengan muslimin muslimat wal mukminin wal mukminat. Jaq semaken noh butik tolang kedeli tu atas gunung. Ya ampun, samungkin-mungkin jaq entan dateng pesajiq seno. Anak jeri, nimpi-nimpi entan tebaca. Pedere ninaq Al-Fatihah, pedere namaq Al-Fatihah. Amaq laeq Derme aran, besemeton kencan due aran Riame. Pada entan mama beliang keselana pada rupanya. Nggih. Derma riama pada entan mama tebeliang selana pada rupanya. Musa ater seno, subhanallah. Laeq, al-kisah, ada seorang ulama. Ulama yang sangat alim. Ileq sopoq malem ulama seno ngimpi. Ngimpi serminang kubur. Kubur beleq wah, ande niki jaq kubur jeruju wah, pasak suji. Mutu keno atas kubur no taon. Mayit-mayit dengan-dengan saq mati no. Nyengken kembe, nyengken bejoretan, nyengken bebotik. Nyengken bebotik. Jadi warga kubur no bebotik dong selapuq. Mara botik tolong kedeling kocen. Tebotik, ndeqn mongken-mongken, tebotik, siq kocet. Sai beng nenu dengan muslimin muslim, saq ngiring tebace baruq niki, ye sedekahang do dengan soah mate, ye mun botik. Mu araq sopoq dengan jaq tokol leleq kursi ndeqn milu botik, mu santi bai ruen ngejek-ngejek naen. Ndeqn milu bebotik. Mun terapetin ni siq ulama saq baruq no dalem mimpin, oh, berembe tadam side? Angkam kebagus penokol, nguntik beruen, ngejek-ngejek nae, betis sentie ndeq bejoret milu kance dengan. Oh, aku jaq ndeq bejoret. Wah, cukup sangong, kunin base Sangge. Cukup sang, ndeq kebih jaq ie ni. Oh, isi. Muq sai aran ater, muni. Oh, araq anak. Tu, ton bedagang, tu peken rente. Anak seno. Ye isin. Muq ye jari ya, jari ater. Muq araq anak kan bedagang tu peken. Muq dimin meleng ngenden ulama seno. Mun lalu kemelet gitaq naran. Ape aran amalan pegawean anakan seno? Ampun saq merdeke lalo inaq amaq tu di atas kubur mun ndeqn bejoret milu kance dengan. Sendeq araq anak jari nene bejoret, ndaraq dengan ater. Maka-maka ndo peken rente. Ngelining pite anakan seno, mu bedait. Mu nyengken saq gitaq ruen anakan seno, ie ampun beketuan, bedoe minaq amaq, oh, mate. Mbe ton tetukaq, oh, to kubur jeruju. Mu ape dagangan tie, nyengken dagang jangan. Laguq mun tiliq nilai jaoq, si waliullah seno dengan alim seno, ulama seno, ndin uwah ngeraos tu peken eno selain isiq aku meli, side bejual. Aku meli, side bejual. Lamun wah ndeq araq dengan beli jual akad ijab kabul jaq, enggaq membace selawat kance istighfar. Kadang-kadang, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ndin uwah maraq dengan-dengan saq peken lainan. Sedangkan tu peken lainan maraq peken renteng, ye bahaye dengan tu peken. Mauq cerite dan dagang manuk, de dagang empaq, de dagang jangan, saling betetekan. Berarti bahaye. Dagang manuk kance dagang jangan betetekan. Betetekan, aran tetek manuk dengan ndeq tetek jangan, ndeq saling tetek. Mu iye ruen pegawean anak seno mu kemolah inaq. Mu berembe ntan ite adeq saq bedoe anak mu tao ye ater. Kelelah pebeleq, kelelah pesekolah. Mu adeq saq tao ye tater lamun tuah mati. Ndeq naraq ye teharepang lain selain pengater. Mun meleng, mun lalo boyaq, mun iye ruen pegawean anak seno mun uleq. Oh, semaiq, Santi lalo amaq kakaq neno ndeq bejorotan. Ye, araq ruen bije. Mudimin sebulan kemudian malik ngimpi. Dengan bejorotan leq kubur bebotik. Mu makan-makan bilai saq tukul Santi no ah, mu milu bejorotan. Ani, berembe tadah kan milu bejorotan. Mun meleng malik ulama seno, mun lalo malik duk peken boyaq anak seno. Taun saq bedagang no, mu wah ndeq araq tu. Beketuan bilain-bilain teceritaan sidaq dengan kance bedagang no. Oh, minggu saq liwat wah mati kanak no. Lamun wah mati jaq berarti wah engkaraq tukang ngater malik. Muq nani adeq saq tetep. Dendeq harepang pengater doang. Ite maeh pitiang edit sangu. Lantaran ndeq naraq, timaq jaq tater, seriat doang pengemeq ediq. Ading keruan rase. Mu mangkin dendeq bae mele mati. Ha, dendeq bae. Eaq mele mati dalam keadaan saq ndeq bedoe sangu. Mulai mangkin pete sangu. Mu saq ketelu saq munanti isi dengan mati dalam kubur adalah laporan. Telapor. Eh, amaq semuni, anak metu nyengken ngenem. Eh, amaq semuni, anak melu lalun begoce. Eh, amaq semuni, anak metu musalla tao nyengken zikir. Segale ruen tegaweq siq anak jarin teno laporan doang. Mau. Kemelet saq empuk ndendeq gaweq sementie, laguq ndeq naraq. Wah lain alam tuah bede. Musila dalam keadaan samara niki mangkin nyengket pite sangu niki. Entam saq ikhlas lampaq ngaji, em dengah atau ndeq, em inget atau ndeq, em apal atau ndeq, laguq maraq baruq. Timaq jaq ndeq mauq aiq, laguq bersih keranjang. Aten bersih. Luah mun wah bersih aten tejaq, ime nae niki teperentah isiq ate. Lamun aten solah ndeq mungkin gaweq barang leng. Luar biase niki. Sehingga laeq dimit saq lahir niki berenggem nggih. Nyengket saq oeq, oeq, oeq itu menungkat berenggem. Nggih, mu selapuq dengan seneng. Dimit lahir oeq-oeq mut berenggem, mu selapuq dengan seneng. Alhamdulillah, anu nine, insyaallah mena beleq lemaq enole aji ninaan kanaken. Laguq lamun tuah mati, ndaraq dengan mati berenggem pasti lepas. Kembin berenggem, mele nenggem dunie. Laguq lamun tuah mati, mut lepas. Kita lepas semua kenikmatan dunia. Muq, terakhir, Bapak Ibu, eraq leq akhirat, manusie niki tebagi jari due golongan. Golongan saq pertame aran ahlul afiyah. Ahlul afiyah. Saq kedue aran ahlul musibah. Ahlul musibah. Ahlul afiyah niki dengan-dengan saq leq atas dunie saq ndeq uwah susah laloq. Mangan karing naq mangan, mobil karing naq taek, bangket sepengengan. Anu seneng, sakit, ndin uwah putih sakit, ngeri-ngeri doang engkah. Niki ahlul afiyah niki. Nggih. Ndin uwah susah laloq irup. Ye aran ahlul afiyah. Lain kance ahlul musibah. Ahlul musibah niki jaq seberaq-beraq sakit, saenkaken lemaq aru masih anu ini ndeq araq, melet engkadoq manok kelor doang, teriq manok dengan liwat. Sekediq-kediq sakit. Bedoe senine cerewet gati. Nggih. Tesempataq isiq seninan. Ye aran ahlul musibah. Ndeq tuah seneng laloq irup. Ndeq tuah sugih. Seberaq-beraq sakit, seberaq-beraq sakit, seberaq-beraq araq doang inaq mati, seberaq-beraq anak mati, seberaq-beraq semamet mati. Pokok musibah wah. Banyak dia dapatkan musibah di atas dunia niki. Maraq baruq niki, mati semeton, mati anak. Tebait doang, julat balen. Niki aran ahlul musibah. Laguq menon tan miskin. Ndeq naraq apaq-apaqan. Kerudung lalo ngaji enggaq-enggaq ruen, misal, niki jaq lueq doang. Kerudung. Misal. Kelambi mun ndeq lebaran, ndeq besalin. Seberaq-beraq sakit, sendaq koreng, sendaq budun, sendaq boke, sendaq dempang. Laguq selapuq ruen kadaq kedar Allah Taala seno mun hadapi dengan sabar. Tebait inaqn sabar, tebait amaqn sabar, tebait anakn sabar, tebait berayen sabar. Tebait harten sabar, tebait sampin sabar. Sakit sabar. Ndin mauq bekelor sabar. Ndin sempataq neneq. Sabar doang menghadapi ruen musibah saq tican isiq Allah Taala. Mule maq leq akhirat tekumpulang. Sai paling julun tehisab siq Allah Subhanahu wa Taala? Ahlul musibah. Eh, ahlul musibah. Saq ndeq uwah bae araq seneng leq dunie. Kumpul, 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 kumpul. Ahlul afiah ni, saq ndin uwah sakit, ndin uwah bae kurang, kepen tetep lueq, ndin uwah seneng doang ni. Tumpulang. Tebagi jari due. Bertanya malaikat pada Allah, "Sembe yat hisab juluq niki, ya Allah?" Ahlul musibah. Dateng ahlul musibah. Napi manik Allah Taala, "Uhsub, hisab. Titung. Titung doang dose banden segale ruen, tan uwah bau antap dengan, tan uwah paling teloq dengan, tebalu bait semamen dengan," misal. Titung. Wah saq titung, mu ngelapor malaikat, "Ya Allah, hampir tidak tersisa dosanya, hampir ndaraq sise dosen manusie no berkat kesabaran dibanding dengan pahala sabar." Subhanallah. Aneh sabar bain tatirup sila. Pire lalo engkah tekaken buaq jami. Berembe-rembe tan dengan, tan dengan, tan dengan, tan tite, tan tite, tetu, tetu. tetu gati. Iye unin kecimol no gedang beleq ape? Tentengan, tentengan, tentide, tentide, tetu, tetu, tetu gati. Nah. Dendeq teleq entan dengah. Mangkin niki inaq kake tebeng kepeng 100. Syukur, alhamdulillah, ya, due kepeng 100 anu beaq. Ape beng beli 100? Lewi, eleq melet beli es teler senun. Iye, pade beli si 100. Oke, iye melet lalo, sa daran es teler. Muah saq tebeng 100 syukur. Mu malik dengan saq bebeng no, dengan niki mu nebeng 300 mu nebeng. 300. Baru ndeq bude kepeng tebeng 100, ya Allah, alhamdulillah. Mudi min teleq batur tebeng 300, ape uni? Nie jaq 300 tebeng no ni, nite jaq 100. Jari entan saq bersyukur niki baruq telang syukur lantaran gitaq dengan tebeng 300. Gare-gare tebeng 100 bersyukur, teleq dengan tebeng 300, mulai paran dengan ndeq adil. Adil, adil. Iye kaye nirup leq dunie niki. Lamun tuah tebeng sehat ite dengan beli TV dendeq teloq aten. Alhamdulillah, saq beli TV araq ton moye anak jari bayi balon. Alhamdulillah. Iye tejawab baruq kesabaran ha baruq no. Sa ahlul musibah ha baruq no. Laguq demen teleq dengan tebeng si neneq begaan rezeki, mulai ndeq ikhlas. Berarti ndeq sabar. Ndeq entame baruq hitung-hitungan saq baruq no. Lueq dengan mate inaqan, nangis inaq. Ndeqn tao tetukaq inaqan seno lantaran anak kena nangis. Laguq anaken seno wah saq talo tetukaq inaqan. Ape mum tangis baiq unin tekene? Mum tangis inaq mah tebait si neneq ndeq. Ndeq kuah tangis. Saq muk tangis entak saq ndaraq inaq malik, iye muk tangis entak saq engkah bedoe inaq. Ndeq tape tangis entan saq tebait si neneq. Napi jaq ruen kehidupan niki mu tebait si neneq? Sakit-sakit diriq dengan jaq sehat-sehat tedin, sabar. Hampir baruq ahlul musibah seno, ndeq naraq sisen dose nuan saq tetung, ebih tebait, ebih tebayah isiq pahalen sabar. Subhanallah. Munapi manik Allah Ta'ala, lamun menojaq, berikan dia khairan. Pertama, berikan dia khairan. Apa itu khairan? Surga. Dengan surga, manik neneq. Dengan saq baruq no. Dengan saq ndeq nuah bae senang. Laguq sabar, ndeq nuah bae sehat. Laguq sabar, tebait inaq sabar, tebait semamen sabar, harte benden tebait sabar. Iye ya apus dose sabar dalam menghadapi kada kedar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih dia satu khairan, yaitu surga. Kedua, manzilah. Napi manzilah niki? Tempat yang paling tinggi di antara tempat yang tinggi. Ndeq temauq isiq sembahyang, zakat, haji, umroh. Saq baruq no, sabar surut mauq. Saq sabar no ye paling lemaq atas, paling manzilah aran, paling atas tao derajat. Nggih. Muq tebeng afiah. Saq nomor telu. Napi apiah niki kekuatan. Entan saq sakit lain no tebait kekuatan tegenti siq Neneq malik. Balem julat tegenti siq Neneq. Tebait inam, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sabar mengal tegenti malik. Segale niki tegenti lemaq akhirat. Lamun tao sabar. Mun ndeq tao sabar, sai dengklis meq tegenti. Ndeq maq tegenti-genti. Entulu boleh belak jaya. Dikasih manzilah, tempat yang paling tinggi. Muq tedongaq isiq ahlul apiah saq ndeq wah sakit, jarang susah, jarang. Muq tedongaq. Wah saq nongaq, ya Allah, kekatas taoq, naraq nama kaken laeq. Enggaq purun sakit, tie laguq sabar, doang. Mudi minengaten ahlul musibah seno saq atas selawe taun. Napi unin ahlul afiah, saq sehat-sehat. Ya Allah, irup gamaq maeh malik. Ojok atas dunie unin ahlul afiah baruq. Mu demak isiq silet, mu cacar piaq lawar, masih ndeq ke kena apa-apa selain ke sabar, ie unin ahlul afiah. Petulak juk dunie maeh, ya Allah. Mulokeq bae ruen ape saq ruen isi apaq keni, tetek tolang kelapuntan. Masih eq sabar, pokok saq mauq maraq ahlul musibah. Mu irup niki maraq dengan tame ojok to supermarket. Wan tame duk Alfamart. Alfamart ngaranne. Aoq tame duk toko biane julu, tame duk toko. Lamun dengan lueq belanjen, tu toko seno. Laeq ampun sogon. Sengan kembe, mbe ton ngoneq tukang kasir. Ton titung, ni odol semeni ajin, ni odol semeni ajin, ni anu semeni ajin, ni gule, kupi, sabun. Titung doang, tejumlahang. Oh, semeni jari. Ie suruq ngoneq titung julu isiq lueq belanjean sekat sogol. Coba dengan saq beli Pepsi doang atau beli aiq enem doang, dimin demak aiq enem, lalo duk kasir, semeni ajin mun bayah, becat sogol. Saq paling becat sogol dengan saq ndeq belanje. Dateng tu dalem ngingok, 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 gitaq-gitaq, ndaraq mun demak, ndeq uah duk kasir, selung-selung sogol ndaraq hisap. Ani ie jarin tenu aneh. Et lalo gitaq-gitaq uah. Nggih, lalo gitaq-gitaq. Laguq meno harus sabar. Sabar doang kunci dengan irup. Sabar seno, ie yaq hapus ruen dose bande. Mudah-mudahan tesaq tican jari ahlul musibah. Saq leq atas dunie ndeq tuah seneng laloq, muq sabar, insya Allah to akhirat to tebales isiq tempat yang sangat tinggi di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sanget teloq aten dengan saq sugih, ndeq uah bae sakit, ndeq uah bae daun cobe, ndeq uah bae tekican sai ndeq mauq bekelor. Muq ape unin dengan seno? Irupang kembe. Muq bae tising, muq cacaqan bae, ndeq kekena ape-ape, eq sabar doang. Pokokn saq mauq maraq ahlul musibah. Jamaah rahimakumullah. Ie nyengken tesaling peringet niki. Jadi perlu ente ngaji niat saling peringet. Ndeq nape tiang solahan dait pelungguh. Ndeq nape tiang solahan dait pelungguh. Solahan pelungguh dait tiang. Kemben, entan care dengan irup, lamun tokol kance telu kiri kanan, ite to tengah. Harus paran dengan satu paling solah, saq kance tenu paling Solah. Mu ite paling lengeq. Laguq jarangan saq meno, nie bae paling, aku paling solah kelambing, aku paling solah kerudung, aku paling lueq kepeng, aku paling doang. Nggih. Jari dendeq berprasangka buruk ojok dengan, dendeq punis dengan, ndeq kanggo kene nie jaq, kamu jaq ahli nerake, kamu mbe tama bau tame surge. Nerake surge no milik Allah, Allah yang akan menjadi hakim. Alaisallahu biahkamil hakimin. Nanti Allah yang akan menjadi hakim. Hadirin Bapak dan Ibu rahimakumullah. Muq silaq. Et piaq majelis ndeq tao. Balen tenu kocet. Leah ndeq bedoe. Et tao pedateng tuan guru ndeq. Tuan guru mun dateng duk balen, mele gorok manuk, gorok bebek. Mutelo gorok perenggi doang jadi semen satu tuan guru. Nggih. Nah, lamun ndeq tao piaq majelis jaq, silaq ite dateng ojok majelis ye. Nggih. Araq miaq, araq dateng. Araq bebeng pengajian, araq endeng pengajian. Ye wantat niki. Mun ndeq araq, Allah doang leq serahan. Ndeq tao beselanggah ojok kancen batur. Apalagi misalnya pate-pate kene wah inaq kake entie. Nani saq araq. Laeq-laeq aku doang ton mangan tie. Mun ndeq araq aku ndeq ne irup tie. Aneh. Mun ndeq araq nie ndeq ne irup dengan isi. Padahal semua sudah ada. Nggih. Wah araq dalang kite. Jari wayang. Ini kena selandir kalah siq amaq kesiq. Sai pekalahan? Dalang. Sai tetamaq surge, sai tetamaq nerake, sai tehisab lueq. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkuasa. Serah masih ibadah menurut neneq. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jari care saq inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, ye gawe niki. Tapi terakhir lillahi rabbil alamin. Ek serah nduk neneq selapuq ruen pegawean te saq araq. Muq dendeq te saq girang napi aran ite bae paling solah. Ite paling lengeq tuan. Ite paling lengeq. Nggih. Mudah-mudahan saq tekican jari ahlul musibah. Adeq mauq tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, disiapkan surga, muq saq telu jelo irup niki dendeq pemanjaq lalo. Saq uiq ndeqm tao malik ke boyaq. Saq mangkin tot boyaq sangu lueq-lueq, sengaq lemaq aru mun masih irup. Telu jelo irup niki, mu ye saq lalo bermegah-megahan. Ya Allah, wah akhir zaman mangkin. Kah naraq dengan tao saling lilaq lalo. Entan manusie bepakaian mangkin ainjaq mun tutup laguq pade ruen duah ndait dalem. Ketat lalo entan. Mu dengan-dengan saq lawan inaq amaq, pemerintah-pemerintah saq ndeq adil niki selapuq niki ruen ciri-ciri akhir zaman. Muq silaq eat bertaubatan nasuha. Eat ngiring tobat silaq. Nggih. Mu mangkin niki araq jadwal tetapi niki. Lamun lueq lalo kancan tejaq, sekecet, sekecet, sekecet mu. Di taun ie jari. Nggih. Balang minyak doang tetunjuk. Ndeq naraq balang gair, ndeq naraq balang gegak. Demi tekah tunjuk, belian penunjuk, maka dateng bale piteriq balang. Nggih. Imu insyaallah mangkin jaq, lamun sampun berjadwal niki, mu tiang jaq setiap jadwal sai araq jaq kisiq nisiq saling bernasehat. Nggih. Lamun setuju nasehat samara niki, silaq. Lamun ndeq setuju, matur kon Abah Makmur. Dendeq nia jaq Abah. Ndeq naraq mauq tepe-pe ngaji. Wan nyurak-nyurak doang basan nggih. Mudah-mudahan saq tican panjang umur, mumangkin tanden desaq napi aran berbakti ojok inaq amaq, ye antih penganter. Maraq baruq niki Abah Makmur kadang-kadang mut liwat leq kubur inaq ngambes doang. Pikiran saq lain-lain. Ndeq tao saq kene assalamualaikum ya ahlul kubur, ndeq tao. Muq lamun doang inaq petihe jaq nimpine, ya, untuk pedaren inaq kal Fatihah, untuk pedaren amaq kal Fatihah. Adin saq ndeq naraq kerucah deto. Lamun muslimin muslimat jaq, ye saq bejoret keciq-keciq baruq. Mudah-mudahan sehat walafiat, mulai maq malik bedait, teleq jadwal saq araq aran jaq tejadwal jadwalang tadah. Mun ndeq bani ndeq mati, lamun tuah tejadwalang, nggih. Muq tisi jadwal. Sengaq jadwal saq leq neneq ndeq taon piran taon. Muq tisi jadwal saq ngaji maraq niki julu. Mudah-mudahan saq termasuk ahlul musibah, sabar dalam menghadapi musibah, muq mauq tebales pahalen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sekeq tuju mangkin niki mencari ridha Allah untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musilaq ngiring berucap sesolah-solah, pegawean, ucapan-ucapan selengeq-lengeq jangka ucap lalo. Girang-girang nyempate meno. Girang-girang beruni sandaq dulu dereken meno. Ape set peruni? Pikir dulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Ape set peruni nu? Pikir julu, munah lepus bareh nyesel. Kenyesel karan sumpah nine kaken baru. Kenyesel karan nyesel, nyesel. Sande nyesel kemudian niki, ade saq pikir napi saq tuniq kane. Muq jaga elaq niki solah-solah, insyaallah selamat fid dunya wal akhirah. Mulai maq sambung malik dalam judul yang berbeda. Mudah-mudahan sekali lagi Abah Makmur sehat, panitia sehat, semua ibu-ibunya sehat, bija-bija belo sehat, dan kita semua juga sehat. Mudah-mudahan saq tetep mauq ngiring beliau, ngiring Waliullah Datuk Lopan, Datuk Makmur dari dunia sampai akhirat. Muq mun araq atur saq kurang bagus ya, ampure, nunas maaf, beribu maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.